motomoto tsopano 2016 kutete amalirana kudetsa kali ndiomweja ya Shangla Shopping Center akamunamuna odziwa kuchibisa katundu ndipo pano wabwera ndi katiti wa katundu pambante olimba ndi odalirika monga matala akapalasa njinga ya moto, mababy blanket, zikuza mawu kapena kuti maho, mahacksaw, mairon, mafudoma, makontena, mapoto, mbale, zikwama zolimba za Johnny, malaptop bag, zikwama zana, mahandbag, amapezekaso ndi makula box, misho osiyanasiyana mtundu wina uliwonse, zitenje, zitetezo neti, mabatire mafoni, makadrida, mamemory card, maflash, machacha, mitundu yosiyanasiyana, mafoni a original komanso a China, patengo z ali ndi katundu osiyanasiyana oti kuyamba fotokoza pano dziwa mpaka nakulowa. Tangopita ndi pa Shangla Shopping Center. Mukafuna kulumikizana nawo manambala ndi awa 083 762 129 kapena 0 2 1223150. Mudzalankhula ndi munthu wamkulu amene wafungatira thete yonse ndi katundu wa tchipo wabwino yemwe amadziwika ndi dzina loti Litonya Boys, Mr. Shaibu, director wa Shangla Shopping Center, ndipo alinso ndi mabizinesi ena amene amachita ndipo akuuzani okha. Kupempha anthu ozungulira madera onse ozungulira kutete kwa madera, bwerani momasuka. Mukakomana ndi vuto katundu amene mungagule pang'ano, mukapeza kadiri ndi nyama lompano kadiri kaelomani tili ndi sikana wathu pompano faida. Mkatimo muli anyamata ena amene amagulisa zakumwa zozizisa kukhosi ngati bema ali kumeneko, kanyamata kakuda kambina yake yochepa choncho, kanyamata kameneko muzamuonanso ndithu. Ah, anyamata amene atimagusa amagusa fizesi, komanso tili ndi video show mkatimo, komanso tili ndi mpira. Tikati mpira wa ku England, anzathu tikuza kuti ngati nkhani ya mpira amasewero, akati tikuonera mpira wa dziko lapansi ndi mpira wa ku England amene amakonda anthu ozungulira madera osiyanasiyana dziko lino la Malawi. Ndi mpira umene ukutere kwa Maliyana kupezeka mkati mwa Shanghai Shopping Center. Mukafika kumeneko kuliso fizesi owuma bwino ozizisa kukhosi, komanso kuli madzi ozizira abwino, komanso akangoonera mpira timapasa timafizesi kuti kukhosi kuzifewa. Ena akamaonera mpira makhala kukhosi kwauma kwa ayi oshangai kulibe zonsezo zopezeka mkati mwa Shanghai Shanghai. Shopping Center. Pesa waje. Tete oye, tete oye, teyake. Dimba.com. Yes. Utenga wapadeladela kuchokera kwa sing'anga Dr. Mafken Damson afitinosa muchenjele kuchokera ku Phalombe kumalire ndi Mozambiki. Iwo akuziwisa makasitomala awo onse amadera osiyanasiyana kuti anasamukira ku Lilongwe, ndipo mukafuna kuwapeza kwirani minibasi yopita ku Area 25 ku Lilongwe ndi kutsika pa College Depot pansi wopita kwa Mkona, mukapeza chikwangwani cholembedwa kuti Dr. Mafken Damson afitinosa muchenjele, pene tangofunsani okabaza pamenepo akulozerani kwa Dr. Mafken Damson afitinosa muchenjele. Iwo ali ndi mankhwala monga asendawana ozikhwimira wekha kuzera musitsi, mankhwala amwitano ophatikiza ndi sendawana amwitano pa bizinesi yanu kuti mukhale pwepwete, mankhwala obwezeresa chikondi m'banja, alinso ndi mankhwala akauta amuna anu ngati sakuyenda bwino kwaloka katundu kuti asagwire ntchito, komanso mankhwala otsirika akazi kuti akagona ndi mwamuna wina azingokanirana ngati agalu basi. Amasirikanso nyumba kuti fiti zikaponda pa nyumba yanu siyaluke. Iwowanso amathandiza matenda osiyanasiyana kupatulapo HIV. Ukafuna manambala ndi 0 40 25 34 kapena 0 12 48 16 komanso 0 73 42 936. Sing'anga Dr. Mafkin Damson afitinosa muchenjele ndi mthetsa mwano. Ena mumayenda malokeshoni kumathandiza anthu mudzina la Dr. Mafkin Damson, ndikuzani musamale. Dr. Mafkin Damson amagwira ntchito okha. Mwachidule, Dr. Mafkin Damson alibe agent, amagwira ntchito okha ndi akazawo, mwamva? Mukafuna muzingoyimba foni pa manambala amene mwapatsidwawo. Ena angokuberani zamankhwala zosazidziwa mpangano pa mamanyaka ene, ndipo inu amene mumapanga zimenezo musamale, musalira nkhuku m'mimba, mwamva? Na manoni munga ni motoka ndolika ndolika mwamene avini. Udoka mụ, ahụrụ m gị n'anya, gị ka mụ ga-alụ. Ihe sọrọ m ụwa kwubenu. Udoka mụ, ahụrụ m gị n'anya, gị ka mụ ga-alụ. Ihe sọrọ m ụwa kwubenu, alọbụrụ m gị. Ụzọ mụ ịdị m mma, mụ na gị ga-ebi. Ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, alaikiri m gị. Udoka mụ, ahụrụ m gị n'anya, gị ka mụ ga-alụ. Ihe sọrọ m ụwa kwubenu, ihe gị asọgbu m. Ụzọ mụ ịdị m mma, mụ na gị ga-ebi. Ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, alaikiri m gị. Udoka mụ, ahụrụ m gị n'anya, gị ka mụ ga-alụ. Ihe sọrọ m ụwa kwubenu, ihe gị asọgbu m. Ụzọ mụ ịdị m n'obi, mụ na gị ga-ebi. Ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, ife gị asọgbugo m. Ihe gị asọgbuo m, ihe gị asọgbuo m, ihe sọrọ m ụwa kwubenu, mụ na gị ga-ebi. Ihe gị asọgbuo m, ihe gị asọgbuo m, ihe sọrọ m ụwa kwubenu, mụ na gị ga-ebi. Ụzọ mụ ịdị m n'obi, mụ na gị ga-ebi. Ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, alaikiri m gị. Udoka mụ, ahụrụ m gị n'anya, gị ka mụ ga-alụ. Ihe sọrọ m ụwa kwubenu, alọbụrụ m gị. Ụzọ mụ ịdị m n'obi, mụ na gị ga-ebi. Ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, ihe gị asọgbugo m. Udoka mụ, ahụrụ m gị n'anya, gị ka mụ ga-alụ. Ihe sọrọ m ụwa kwubenu, ihe gị asọgbu m. Ihe gị asọgbuo m, ihe gị asọgbuo m, ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, mụ na gị ga-ebi. Ihe gị asọgbuo m, ihe gị asọgbuo m, ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, mụ na gị ga-ebi. Ihe gị asọgbuo m, ihe gị asọgbuo m, ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, mụ na gị ga-ebi. Ihe gị asọgbuo m, ihe gị asọgbuo m, ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, mụ na gị ga-ebi. Undilonjeze nthawi zonse uzandikonda. Ndikulonjeza, ndipo ndilonjeza kuti udzakhala kumbali yanga ngakhale zitavuta chotani. Ndikulonjeza. Ịdị m mma, mụ na gị ga-ebi. Ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenu, alaikiri m gị. Udoka mụ, ahụrụ m gị n'anya, gị ka mụ ga-alụ. Ihe sọrọ m ụwa kwubenu, ihe gị asọgbu. Hey, ndizabwino mwamva? Hey, ndi ndiyabwino bwanji? Oh, mulungu wanga ndi fashion mwamva? Hey, sinimayembekezera inezi mwamva? Oh, darling, ndisakunamize zikomo kwambiri. Oh, mulungu wanga khala ndimayikonda mwamva? Nchioneka bwino. Sweetheart, Zikomo kwambiri, zikomo. Hey. Oh, izi ndi zina zina mwamva. Ish. Uzawenda zotandigula zonse zineyo. Come on, palibe kanthu pamenepa. Iwe ndiyenera kuposa zimenezi. Oh, iyi ndidzavala pa ukwati wina uliwonse umene uzayilira mu mudzi muno. Hey. Ichi ndi chani? Oh, ingotsegula kuti uone kuti muli chani. Ayi kasegulidwa kwangu kumasegula bwanji. Oye, ndapaona. Ah, taonani. Oh, mulungu wanga ndizioneka bwino mwamva. Iyochi. Ikumachana ndi dress itu. Ii, zikomo kwambiri, zikomo. Ndolo za golide. Oh, mulungu wanga, zikomo kwambiri. Come on, vuto ndi chani kodi? Sunazikonde kodi zinthuzi? Vuto ndi chani makamaka? Uzo amapepana sindingazilengeso manga undipeza sangandiloti ndizivala akangoziona basi akagawagawa kwa anawo kundimenyanso ka. Oh, come on. Ukutanthauza ndankhaza yonjo? He, ndankhaza kwambiri. Akangosina sofa zimeziza azitenga nkundimenyanso pamwamba pakepo. Osadandaula, ndikutenga ineyo ndipita nawo komweko ndipo ndikauza kuti zovala ndakugulira ndine. Uzo masungathe umvetsetsa sangazilo sofa zime sangandiloti ndizivale ine. Chabwelebwele ndazikonda zinthu zonsezi koma vuto ndi limene lolo kaya. Okay, ndikukumvetsetsa, ndikulonjeza kuti zimenezi ndithana nazo ndiyendetse bwinobwino. Uzivalira konkuno tiye tikazisunge ku hostel. Adad, Masana abwino sa. Ah, Adad. Uyu ndi Odoka. Ndi mwana wa malemu Amanze. Mukumkumbukira? Ndatha kuona ndezonsezi zikupilowera kuti Ah, ndizingati ndamene nangulira dad. Ukuti wachigulira ichichi chinyalalachi. Shut up, Maftuzi. Abwana. Kuno changu zotheka bwanji kuti katundu alowe nyumba muno? So na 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 Shut up! Chotsa nyangwirazo, chotsa! Koma Koma chocho changu. Adad. Izi zisakhala bwino kani katundu ndi wake kaya pene popo. Chabwino, undipeze pasi pa upstairs usananyamuke ndi mbwerera zakozi. Pepa kwambiri be, sinimayembekeza kuti bambo anga ngapakezi zimene anapanga ziyesu timeneja. It's okay, palibe ifo yopepesera. Bora moyo basi. Koma sanaonese mkhalidwe wabwino. Ona, zimene anapanga bambo anga phindu lake sizinaoneke. Ona ine sindikudabwa kalikonsetu. Taona komalizatu ndapitaso kwanu kuja. Ona ndinabwera kuti ndizafufuza kuti ngati pali information ina yonse komanso kukuona kuti kodi uli bwanji. Koma bambo ako sanafune kumva kanthu kwa ine. Anangondithamangitsa. Chani, uli serious? Koma ndi chifukwa chani sunandiuze zimenezi? Sizinayi zofunikira. Komanso ndizachidziwikira kuti bambo ako sanandikonde. Come on, UD. Koma ine ndimakukonda. Tamvetsera. Ndikakangofika ku nyumba, ndikalankhula ndi bambo anga kuwapangisa kuti azindikire kuti iwe ndiye unapangidwa ineyo. Ndikuyenera ndizipita. Mayi anga ondipeza akandigangalamira ndikundiphaso mwinano. Chabwino bae. Samalire. Chabwino, bye. Zimene zende zinayi ziyana adad. Ndifo chani munamusokoneza mlendo wanga? Mulendo? I beg your pardon. Koma nusuku unabwere mulendo wina aliyense ku nyumba kuno ka. Udoka ndi mzanga ndipo ndimankonda. Umankonda nda? Ho, ndatha kuona. Ndifo chake unangulira zinthu zonsezo iyeyo. Tandiuza wandigulira iko chani ine monga mayi wako. Mudzina la mbuye, izizi sizofunikira ineyo mama. Mundizopitirira pamene papa. Ndivuto ine lilipatire kungulira wachikondi wako mtima kwanga. Leka zimbwererazo. Tsikana amene ujayo ngongoyenera kukhala wantchito wapakhomo. Mulungu wanga, wantchito wapakhomo. Sindimvetsetsa tsona anthu ndikikani chani. Atati mukadziwa bambo amene uja. Ndinolemekezeka sonso mafuna mayankhula nkhani zimenezi. Ife cholisangalatsa ndi ulemu wa pabanja pano. Uzoka. Mtsikana amene ujayo siwoyenera iwe ayi. Ona, ndili ndi ma investment ambiri makampani osiyanasiyana amene azayembekezere zabwino kuchokera kwa iwe. Kodi ulemu umene ukunenedwa apapawo ndiye ndi utiyonso umenewo? Ndimayembekeza kuti uzipitirira ulemerero waukulu umene ife tingakuyike iweyo. Mwanjira ina, mwana wa mfumu anayenera kukhala olemekezeka ngati mwana wanga weniweni, osati nkhalamba ngati malodza anabwera apapawa. Chabwino, nkhalamba imene mukuyenera apapayo ndiye ndi mkazi wa ineyo. Kusintha ndi chisankho chako chabwino. Uloma. A princess. Uloma. Iyi ndi list ya anthu amene ayitanidwa ku party. Okay. Ndiyeno ndifuna utenge kadi imeneyi. Mapadera ugawe kwa anthu amene ayitanidwa ku party. Ndipanga zimene zolemekezeka. Mwana olemekezeka uli bwanji? Dress ilile ukampase mdoka adzavale pobwera ku party. Chifana vote mayi ake aja anamulanda zovala zijazi, okay? Wamvate? Princess. Mwamuyitanaso udoka? Eya. Vuto ndi chani omuyitana udoka? Party imene ndi anthu olemekezeka. Ana anthu a klasi yapamwamba. Anthu ochokera ku mafumu. Udoka ndi mphawi wachabechabe. Usazayerekeze. Usazayerekezenso kuntchula mzanga mphawi. Pepano olemekezeka. Mvetsera. Udoka ndi mzaka wapamtima. Ndipo ndimankhulupirira ndi moyo wanga wonse. Nde usazayerekeze kuzakamba choyipa cha amene ujaso. Ndipo ndizathokoza kuti uzingogwira ntchito ya uzakazi imene ndimakutumayi. Pepano olemekezeka. Panga zimene ndakutuma pompano pompano. Mdoka amene ndi ndani makamaka? Akuganiza kuti iyeyo ndi ndani? Poyamba, my princess anampasa katundu wambiri chibokosi choncho. Apana akumuyitana no ku palace no ku party tsopano. Bya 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 bya. Tabwerani tabwerani. Upakire zovala zonse zimene ukuziona apa pazi zikalowe mu wardrobe wamva? Eya nditero. Ha, uloma ndakulandira. Bwanji koma kuli vuto kapena bwanji? Apolisi sakuti ndikupasa izizi. Hey. Hey. Oh oh. Ndichi. Ha, dress bwino mwamva. Kuponda la mphawi. Sorry, sindakumva bwino bwino. Ndanena kuti ukapita kupateko a princess akuti ukakhale ndi khalidwe, ukakhale pakakona ndipo usakayerekeze kusokoneza aliyense. Chifukwa anthu ali kumene koko si klasi yako. Zakumvekera pamenepo? Chabwino, mwauza pulisesi kuti uthenga wawo ndiwomveka bwino kwambiri. Bola zikhale choncho. Kwa basi. God. Oh, adokotala kodi ncholemekezeka chotani kubwera kuno kumalo kwanga? Oh, kapena mwasokera njira? Oh, haya mayi, kwa ndaboza kumana ndi mmodzi mwa mwana wanu. Zoona? Hey, eh, ndakhale kuti pamene pangu choma kapena chika onse uri ulibe manyaka. Ayi, ndaboza kumana ndi mwana wanu wompezayo udoka. Mwana wanga wompeza? Ah ah. Ndi matenda anje umene udoka akudwala? Aha! Nadziwa ine ndithu. Nadziwa. Mwina kapena mwake ali ndi mimba. Kapena amene ndithu watenga kachilombo ka HIV. Chimwana cha ulesi chimenechi palibe chimene amachita koma ndi uhule basi. Amama ndizoti ali bwinobwino palibe chimene chikumfuta. Ah. Ndeno munthu wabwinobwino ngati ino mungamamfunirayo nja amene? Ah, kungoti ine ndikudoka takhala tikudziwana nthawi yayitali kwambiri. Ndipo ndayitanidwa pa zochitika zina ku Balance ndi ndifuna ndipite naye. Adokotala. Muli unenetsa zikuyendera anati. Kana ino munthu ngati inuyo no. Mungapite kupate ku Balance nkuntenga udoka? Oh. Palibe chimene chingandiyendere kupita kupate imeneyo popanda mwana ameneyo. Adokotala. Adokotala. Bwanji mufuna kuononga mtundu wanu? Bwanji mufuna muoneke moyo wanu kwana mkafumbwa amene uja? Amama, ndimamunyadira udoka. Hey. Sizoyenerera kuti usenze chinthu ngati mecho pamutu. Khosi lako lingathe kuvulala kudziwa, tabweza. Sindimakuyembekezani kuti mungabweretu kuno. Chabwino, Princess Adola wandiitana kwa kupate yawo ku Balance. Ndifuna kuti tipite limodzi. Zona? Ine sindayitanidwa kupate yake yomweyo. Zona? Yeah. Ndikuti tipite limodzi. Bwanji ukangovale pomwe changu changu. Okay, yabwino. Chitsiru, mbato mwemwe. Ndithana nawe pompano pompano. Zimenezi zambika liti? Eh? Amama, mwana akukangovala kuti tipite kupate basi. Come on, panga changu. Adokotala. Sindingalole kulimbikitsa za uhule nyumba mwanga muno. Koma si uhule ameneyu. Sindingalole kuti ino uzimpanga alosha amapaka mupanga pano pano. Amayi, sindikumulimbikitsa munjira ina iliyonse ngakhale yachiwerewere mwanayu. Mwanjira ina tikungopita ku Balance kupate kamene pali zinthu zina zake. Sindikusamala kuti kwaya kuzukutani. Chimene ndikudziwa nchokuti iyeyo satuluka nyumba ino panopa. Ndakonzeka tingathe kumapita. Dress imene walitenga kuti? Dress imene walitenga kuti? Oh, wakabaso tukachire. Wakabaso si choncho. Mama, sindinabe china chiliyonse ndipo sindinambepo ndabapo inayi. Ndapulisesa amene ndigulira dress imene kuti ndikavale papate yawo. Wabodza. Ndikunena kuti ukunama. Chabwino. Mwanjira ina iliyonse. Iwetu ufune usafune, supita kulikonse. Wandimva? Come on mama, tamvetserani. Ndikulonjeza kuti ndimusamalira ameneyo ndipo ndibweretsa nthawi yabwino. Sabwera mochedwa kuno. Ndikulonjeza. Sweetheart teko. Cha! Hey! Chikuchitika ndi chani? Hey? Poyamba Princess mwana wa mfumu ya 7 a mzinda use uno kubwera kuzamaona kapunthabwera ameneyo pano uzoma munthu yekhayo amene ali woyamba dokotala mudzi mwathu muno kwa udokaso. Siningalowe zimenezo zichitike, sizingatheke. Odoka tsopano nono akulumikizana ndi anthu apamwamba tsopano. Cholinga ana anga azamugwadire iyeyo, iye adzakhale pamwamba monga ngati mayi ake amachitira kwa ine. Sizingatheke iyayi, sizingatheke zimenezo. Sizingatheke. Che. Tiziona. Udoka. Udoka. Udoka mesa manena kuti amene kuchera nasenena kwa zaka 7. Eya, koma nangobwera nonkenako nkumanena kuti zachikondi zachikondi basi kupepesa basi. Ngena Zoona basi. iwe? Eya. Ndi wachikondi, ali bwino, ndi osamalira. Ndipo mene akuonekera ndi munthu wabwino kwambiri, ndipo ndisaname ndakusirira. Eya, ndikunyadira kuti ndine mtsikana wake. Of course unayenera kunyadira ndipo ndiwe mtsikana wamwayi. Ndi dokota yekhayo kudera lonse lino kaya. Eya. Bwanji tibwerere kupateko kuti ndifuna sanengezeka sangalala kaya. Ezona. Ah, ndinayiwaladi tatiyene. Anthu ena anabwera mokhulupirika ati kwambiri. Olemekezeka. Eya, ngati akuyedwa munguyambitsa ndi inuyo. Kondaniso nanga. Dr. Uzo ka. Ndi munthu yekhayo mnyamata wa kalasiki mu dera lino ka. Aliyense akumakamba za ameneyo ka. Ndipo mtsikana aliyense amamfuna kaya. Ndakuyenera inuyo olemekezeka ka. Uloma. Kodi ukukamba zinde zitizo izi? Musakuchotserani ulemu olemekezeka. Udoka ndi mtsikana wamba. Akupeza mwayi taonani. Munampatsa mwayi kumpasa zovala kuti abwere kupata imeneyi. Ndipo akubwera ndi Dr. Uzo nchifukwa zovala zimene munampatsazo akuoneka nazo bwino. Ndikutenga ulemerero. Ha. Palibe ambuye pamenepa. Apa ndimapepuka nsaname. Uloma. Udoka ndi mzanga wapamtima. Mzanga wapamtima. Ndikukamba ziti. Koma ndinu princess ka. Nyale yowalira patali mu mzinda wonse uno. Mwana wa mfumu 7 mwapaderadera. China chilichonse chimene mungachifune mu dera lino mungathe kuchipeza. Ndani oposa dokotala munomwe inuyo. My princess, muganizire bwino chimenecho. Inali party yopambana kwambiri. Eya, ndipo Princess Adola wakhala ali munthu wodabwitsa kwambiri kwa ineyo. Ndipo ndi munthu wabwino kwambiri kwa ineyo. Ungationeranso kachikena. Udziwa chani? Chani? Nthawi zonse pamene ndinali kunja ndimangoganizira za iwe usana ndi usiku. Ndi chifukwa chani sipamakhala kulumikizana ndi inayo. Ngakhale kalata yenene iyi Uzo. Chifukwa chakuti ndimakhulupirira kuti nthawi zonse umakhala ndine. Kuti tsiku lina ndidzabwerera ndikudzatsa chikondi chathu kachikena. Uzo. Ndakusowa ine kwambiri. Udziwa koma ndimangokhala ndi chiyembekezobe kuti tsiku lina lake udziwa Udzabwerabe kwa ineyo. Ndabwera kwa iwe kwamuyaya. Udoka, ndifuna ukhale mbali imodzi ya moyo wanga. Ukutanthauza chani? Ndifuna ukhale mkazi wanga. Oh, Uzo. Ameneyo ndi Eya. Oh, yes. Eya, Uzo, eya. Eya. Ka mụ ahụrụ m gị n'anya gị ka mụ ga-alụ ihe sọrọ m ụwa kwubenu ihe gị asọgbu m. Ụzọ mụ ịdị m n'obi mụ na gị ga-ebi ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenuo. Ndikuchita kukhumbira kuti usiku uno usathe, koma usadandaula, tili ndi nthawi yonse ya moyo wathu kutsogoloku. Ndimaukonda. Ndimaukondanso. Ihe gị asọgbu m, ihe gị asọgbu m, ihe sọrọ ụmụ ụwa kwubenuo mụ na gị ga-ebi. Usiku wabwino. Usiku wabwino. Ụzọ mụ ịdị m n'obi. Ndi wabwerano. Takulandiraso. Tabwera kuno. Ah, ndati bwera kuno usandanyang'ana manyodolo choncho. Mama, Saka kuchikwama kwakoko. Mmene mwene mmene wazipezera mamuna si choncho. Ah, mama. Ndikukhulupirira mayi wako achihulaja anapeza choncho banja. Ndakuwuza kuti usapite kupata imene uchayo ndipo unapita. Popeza wazipezera wekha mwamuna. Ukutuluka pa nyumba panga pano pompano. Ah, mama, ah, mama, ndikulipa kuti ndipite. Ng'ono, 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 Ndipite kupata ine basi. Ndinalikuwankho malabisho malabishi chau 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 tamati ukatenge nyangwera zako zapo pa nthawi imene yakungokulowa kumangokulowa iweyo kumapeta kwake azaukana bora ungochekeratu ndithu pakhomo panga pompano. Mama, mene uchandizanga chabe panopo. Nzakwambako nzakwako yako nzako amakhala amuna amakhala amuna nzako ufotokoza kwazi ankolo ako ulendo wako kundima ngati umene uja ndi munthu kukalowana naye popanda lamulo lawo. Mama, pepani kwambiri. Ndati upite kulumukako pompano ukatenge nyangwita zako kumeneko ndipo mutsatire mani friend wako biko biko. Chitsiru cha munthu. Mama, ndinene kuti pepani. Taona ananga chomwe ndichika ali mkatimo. Kulibe kuti ndipite ine. Sindifuna kumva kalikonse kwa iweyo, sindikufuna kumva kanthu kwa iwe. Undonongera ananga ine pano iwe. Mama, ndilibe kuti ndipite chonde, ndikhululukireni. Iyi ndi nyumba yanga, wandimva? Iyi ndi nyumba yanga ndipo ndipanga executive mmene ndikumvera, ukandimva? Mama, chonde, chonde. Tamateo ndimene makopera amuna we pamene mapita kuwateko fiti ya munthu anofya. Aha, zipaseni kuno amama zova zake zi izi. Mama, mama, chonde, mama, chonde, mama, chonde, chonde. Udoka udoka Tien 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 tien, sasa pano. Tien tien go go. Na na go na go. Osazabweraso pano. Osazabweraso. Endani, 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 endani. Tieni, pya. Karieni. Kariwa. Osazabweraso chitsiru ya munthu iwe. Mama yona musabange zimenezo, musabange zimenezo mama. Ndawo kema yana. Koma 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 ya munthu. Osazabweraso. Tema tema tema. Alikuti ntsikana alikuti Uyalabaisa. Ukufuna chani kuno? Musula bwanyisa. Ndati ukufuna chani? Vanisa. Vani ndabwera kusori ndisakumana ndi uzoma uzoma. Watani? Mayanga andipeza anditamangisa ndikulibesa kwati ndingapite kana uli wose. Malano akuoneka ngati ndi ku orphanage kapena mwina ndi kuchipatala kapena kapena? Vani vani Sir, chonde ndikhululukireni chonde kulibe kumene ndingapite. Ndondimvetsere mtsikana iwe. Mwana wanga sizingatheke kuti alumikizane mwenjira ina yonse ndi iweyo. Sir, chonde no. Tuluka panjapo pompano uzikang'ana anthu a type yako. Sir, chonde kulibe Ndanena kuti get out, Martin. Sir. Ntulutse kumalo kuno. Yes, sir. Chonde sir. Sir, kulibe kumene ndingapite. Chonde chonde sir, sir. Out. Kulibe kumene ndingapite ine. Sir, chonde. Chonde sir, chonde. Chonde sir. Sir, chonde. Chonde sir. Sir, ndipite kuti ine. Get out. Ufiti chani? Nonsense. Ndiwe ndani? Ndanena kuti ndiwe ndani? Ndifuna ndikumane ndi a princess. A princess? Zikomo. Achonde ndifuna ndikumane nawo princess. Nditsalire liye. Mmasula bwanji. Uyu ndi ndani? Akuti afuna kumane ndi a princess. A princess. Iwe ndi ndani? Hai, hai, ndine nzawo, nzazake wa princess. Chonde, ndifuna ndikumane ndi a princess, chonde. Nzawo wa princess. Uyimekaye pompa. Eya, ukufuna chani kuno? Ehe, ehe, ndifuna ndikumane ndi a princess. Mvetsani icho chonde ndikumane nawo ndithu. A princess sakufuna kumana ndi aliyense panopa. Hey, chonde, chonde. Mama yanga andipeza anditulutsa mu nyumba. Andithamangitsa ndilibe kopita, ndikufuna ndithandize ine. Kulibe malo anthu ngati inuyo mnyumba mwinomo. Ndiye chonde, nyamukani. Hey, chonde ndikupembani. Pompano. Kulibe sokolo ndingapite ine, chonde. Eh. Azilonda, mtutseni manja. Ichi chonde ine ndilibe kuti ndipite, chonde tamwena nenango ndifelemo. Ndanena kuti shut up tiye kwazipita. Out. Dola, chonde dola. Princess chonde ndithandize. Banje wodi. Chitika ndiyani? Ndiyani chichitika? A princess ndi udoka ati amene. Eya? Anoti amayi ake ompeza anthamangitsa ndi akufuna kukumane nanu. Ndiye mwamuza kuti yani ndanthamangitsa. Wapangiranji zimenezo? A princess simungangomtenge mtundu oteroyo munthu ameneyo. Iwenso ungandilamula kuti ndizibweretsa ndani kapena kuno kusamabwere ndani. Ukundimva? Udoka. Alonda amusiyeni. Ndani mumusiye alonda ameneyo. Mtima wanga wazala ndi chifundo. Mayanga undipeza ndithamangitsa ku nyumba. Unapanga chani kuti atero? Sindikudziwa, sindikudziwa. Okay, bwana, tonthola basi. Ndikuwezera zakazi, akukonzereza madzi oti ukasambere. Ziko. Basi teko, tonthola. Ziko. Tengani zikomo zake zibwere kuchipinda kwanga, pompano. Zikomo, zikomo. Chika, chakudya ndichikonzedwa nthawi ndili ndi njala ine. Chakudya chake chitiyo? Mina mama naluza tiphike kaya. Ine sinaphike Koma mama naliti ina kupita kukichini ungaziphikira wekha bwanji. Kodi mama misana tiphike jaji? Ona choma, ine siudokatu. Ngati uli ndi njala, phika wekha. Kodi misa mama mani uphike ndiweyo? Ama. Amama. Aha. Ndi chani kodi? Chochitika apa ndi chani makama? Ndinangwa chinthu chimene munatiuza kuti tiphike ndipo chikufuta kaya ndi ndi njala ine. Ndizoona zimenezo? Amama ndilibe njala ine. Icho ndamene ndi njala sangapita kukichini wakaziphikira Koma. Kodi ukundidelera? Mvetsera Chika, ndifuna kuti upite ku kitchen kumeneko. Pompano pompano. Ine ndisindipita kune kulikonse, ndisindipita ndisindinga. Malowa uja wochoka uja tsopano. Tiye kodzuka. Mwana wopusa iwe. Mwadzuka bwanji madamu? Ha, hey, adokotala. Takulandirani. Mufuna ndikupangirani chani? Apa ndabwera kuzamuona udoka. Ah, chabwino kunyumba kuno kulibe. Kunyumba kuno kulibe sana bwerere likupate kuja usiku dzulo. Zosatheka zimenezo. Ayi, ndinamuona ndipo ndidansiya dzulo usiku pa geti. Kuno kulibe. Ndinamuona ngati ali kutiko. Inenso sindikudziwa. Ndifika nanena kuti musapite kupate imeneja. Nadziwa ine. He? Mwina mwake wapita kukakumana ndi mmodzi mwa zibwenzi zake uko. Madam, ndakumva ni mwina kuti chani? Oh, usinzi kuti simudziwa swayi. Simudziwa kuti udoka ndi hule wachabechabe mudzi muno. Ndi chifukwa chani simukukondako ananga awiri wa Chika ndi Choma. Tabwera, tabwera, tabwera. Ehe. In fact, doctor, muli wamasuka zedi kuti mupange ubale uliwonse ndi mmodzi mwa iwowa ngakhalenso kutenga usewa. Taonetsetseni bwinobwino ndithu. Takazina mchenaro mukaufira. Hehe. Pepani madamu, koma sinasangalatsidwe. Chonde. Ka udoka abwera nthawi yanji mungomuza kuti ine ndinabwera. Hey. Osaonako ndi mmodzi yemwe apapayi. Ah ah. Amama. Amama malankhula njiti zolakwika choncho zokhuza tiyetseka pakamwa papo tofuna kupanda we. Chitsiru takaphikako. Chitsiru cha munthu iwe, chitsiru mwana. Chisalakwata cha mwana. Amama lamanguriyani. Nonsense girl. Tamuona yani? Anzake akupeza mwina olemera uko. Iye wangoti phwirikira apapa. Phwirikira kukanika ndi kuphika komwe apa. Zitsiru za zana. Tsiku labwino lolemekezeka, tsiku labwino madamu. Tsiku labwino mwana wanga. Mwana wanga, mwana wanga wangondiuza zambiri zokhuza na iweyo. Ndiyeno, tandiuza ike zakile chachitika ndi chani? Olemekezeka. Apolisi sanandiyitana ku pate yawo. Ndiye pamene ndimabwerera ku nyumba, amayi anga undipeza anayamba kundimenya mosandichitira chifundo ndi kundithamangisamo. Anandithamangisa ku nyumba kwa ifoti chapateyo. Ukutanthauza akuthamangitsa ku nyumbako usiku ngati umenewo? Eya, olemekezeka. Kulibenso kumene ndingapite ine. Ndiyeno ndinabwera kunoko. Ndikupempha kuti azikhala kuno. Chonde mama, ndingopempha kuti akhale kunoko. Ndi mnzanga, kulibe kumene angapite. Chonde adade, muloleni azikhala kunoko. Chonde. Ayi, sakhala kuno. Mkazi amene akuyenera kumvetsetsa udindo wake. Uloma. Olemekezeka. Auza alonda apite ku nyumba yakudo. Ndipo mumbweze mzimayi amene afotokozeka chimene wapangira zimene zizi pompano pa. Chabwino, olemekezeka. Mwana wanga. Eh, olemekezeka. Usadandaule kena kalikonse. Ndiyesesa kuti ayambe kukusamalira kuyambira panopa. Zikomo, olemekezeka. Zikomo, madamu. Zikomo kwambiri, adadi. Zikomo kwambiri, mama. Ndiye ndikupita kayekayo uko ndiwakacheza naye munthu. Oh yes, majentere, ndakulandirani apapa. Kodi nkhani yokhuzana ndi mwana wathuyi, ndi mwana wa malemu? Ayayayayaya, chonde chonde, sindikufuna kukamba nkhani imeneyo ya mwana ameneyo. Ndikutha kumvetsetsa zifukwa zake, koma mukuwoloka chingwe cholakwika kwambiri. Vuto ndiyande kwa ineyo kuti ndinkonze mwana wanga. Chabwino, mwana wanga sangandimvereni. Chifukwa chani? Chifukwa chani? Of course ukumverani, angathe kumverani bwinobwino, koma ndi nkhani iye aliyense amaumvera mtima wake. Inuyo pamene simundimvetsetsa patipo. Mwana wanga ndi graduated dokotala, graduated wonse uja kubasa azikanditolera chinyalanga chimene chijacho kukhala mkazi wake? Oh, come on. Uzo akuzisankhira yekha mkazi, osati inuyo. Kodi mwina mwachiwala chikhalidwe chathu pompano, pamene papananena kukhala chimwemwe kuti Uzo tsopano waganiza zokwatira? Yes, zimatengera mtima wachikondi kuti mamuna asankhe mkazi. Ndiye pamene no Uzo wapanga chisankho, tonse tinanena kumpanga support. Mwana wanga akadakwatira mforeigner zikanakhala kwabwino kwa ine. He, apano munthu zoti maforeigners ndi abwino kusiyana ndi akazi athu amudzi muno? Ah, nkhani imene ndiyo. No, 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 no. Zinthu zimuzitenga munjira yolakwika. Nkhani limene ifunikira apa patu ndi chikondi basi. Mkaziyo ngati ndinobodelero, mawa angathe kukhala somebody, akakhala mpongozi wanu inuyo. Iya, sindikusangalatsidwa nazo. Chimene ndayimikika ndi chakuti mwana wanga sangakwatire mkazi amene uja. Majentere, pasakhalenso china chowonjezera kundiuza nkhani imeneyi. Ah, apoti mwatero, ndimafuna ndingokumbutsa mfundo ya school fees ya mwana wanga imene munandilonjeza ija. Ah, ndalama yanuyo ililede, tikachoka panopa ndikupatsani. Hey! Azikomo kwambiri. Inenso mukumbukire za denga langa lija luthonya lija mudandilonjeza lupacha. Osadandaula, ndithana nazo zimenezo lero li mukamachoka pano. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi yabwino ndi mfundo zanu zimene mwapereka. Oh, zikomo kwambiri. Zikomo, zikomo. Oh, zikomo. Adadi, ine sindikumvetsetsabe nchifukwa chani mukukakamirabe kuti nsankwatire Udoka. Koma ndi mtsikana wabwino, ndi wanzeru pa udindo wake. Ndimamkonda ine, adadi, ndipo iye amandikonda kwambiri. Mvetsera, mwana wanga, kukwatira si nkhani ya chikondi ayi. Kukwatira ndi nkhani ya udindo, kulumikizana. Uzitenga chinthu molingana ndi kumene kuchokera kuti uzipereka chitsanzo kwa anthu ena okuona. Iwe ndiye mwana wanga yekhayo amene ndifuna kuti ukhale chitsanzo chabwino, ngakhale pa chuma chathu chimene tidacho ifeyo. Ukakwatira kwa mfumu basi. Ndi zabwino kwa inuyo, adadi, koma ndi zopanda pake kwa ineyo. Ndimamkonda Udoka, adadi, ndipo chikondi chilibe class, chilibe level, ngakhale udindo. Anyway, umenewo ndi udindo wanga. Ukakwatira Princess. Chimenecho ndi chisankho changa kwa iwe. Ndipo chisankho changa ndi udoka, palibe amene angasinthe. Bwera kuno. Ndikudulira pompa nkhaniyi. Upange zimene ndakuuza kuti upange. Full stop. Koma ndimaona ngati nkhani yosankha si udindo wanudi. Hey, palibe choti uyikepo ndemanga, mzimayi. Chifukwa chake choti ndakulola kuti upange za udokotala kuno, iwe sindibwerera pa mawu anga amene ndakuuza kuti ukwatire Princess. Abale anzanga, chonde, chonde, chonde. Ndisowele. Ụzọ mụọ ịbụ.